Hello everyone, welcome back to my new vlog. Haino hai lamsokpio ani kwtal vlog o. Tini hinkhe babuni bekerengno tikhlaiwi mai khlai rinai, mai charinai tei buino panda, panda kotor ta kaisa. Wngkha bini bekerengno khibi sinai. Dumbur tilangwi khwna khe thanglainai chwng dumburo, hinkhe tini hinkhe mai khlai riwi, bono mai khlai rinai babuno bekerengno, babuni bekerengno, hinkhe tei mai bo charinai hinwi tini panda chini. Amo hai khe ma chario, Noatia ni amo hinkhe tabuk hinkhe bekereng khasijakno ra khlai tikhlai naio kaka, amo khe rana naimani hinkhe kaka, hinkhe je nasanai hinkhe amo khe ani logini, hinkhe ma, ani bwkrajwk ma, hinkhe chwng daily no sari phuru dipot dukati sogwi tono, satrai dumui tono ta babuno, babuni bekereng tei babuni photo no. 1 bosor kakha ta bo thwimani, 1 bosor ni pore se bekereng ma khibio Noatia ni amo hinkhe, hinkhe ta 1 bosor bo kakha ta bo khibi sinai hinkhe tini hinkhe panda bo khlai kha ta. Kaisa panda kotor khe khlaiwi chariwi ma twlangnai. Age to sraddho rok to khlaijakno khlaijak, kwbangma samung bango Noatia rok hinkhe bini bekerengno khe ghee rok modu rok dudh rok bai khe suwinai. O gamsa kwchak tongnai o jaga o riwi tabuk mai khlai ri tongo. O jaga joto chamung rok ma bo gota ma rio. Hinkhe ribaini tabuk hinkhe chok kwthar rok budu kwthar rok ma chiro ta o jaga o. Tabuk chwng cherwi tongo bui chok kwthar budu kwthar rok. Hinkhe ang bo chernani bagwi oro bachai tongo ta. Hinkhe ano khe bai phai sapaikha, budu kwthar le bo jaga o hinwi, budu kwthar twi rw phaikha. Omo khe bachwi, ani yang chwlani bahamjwk bachwi, bachwi kotor. Hinkhe bo tabuk chok cherwi tongo babuno. Hinkhe tulsi rok bo twi sorkar ma rio, hinkhe rang bo ri mano, nwng bwswk rinai, rang rok bo rilaio ta. Hinkhe tabuk khe ani mayo phaijak Agartala ni, bo bini phone bai, iPhone bai vlog khlai di hinwi tabuk khlai tongo. Hinkhe omo hinkhe ani bai kusu, ani boijo kusu, ani bai to kwrwi, asol bai to kwrwi. Omo khe ani bai, ani bwsaini bai, bono bai. O jaga phaise bai rok man phaio, bai tin jona, hinkhe bai jotoni kusu. Hinkhe bono ang phunugwi tongo, hinkhe tei photo rok rwjaklai tongo ta bo hai khe kwbaklai, hinkhe bono phunuk tongma khe ani yong chwlani bwsla bowai, bowaini bwsajwk kwlwisa khe cute tongo, hinkhe chwla chwrai, hinkhe ta baini bwsa, bai kusuni bwsa. Omo hinkhe ani boi kusuni bwsajwk, bowaini bwsajwk cute wng tongo. Hinkhe tabuk khe teisa phunuknani hin thang tongo, omo hinkhe ani boini nok, darani nok. Hinkhe bui baksa mai chai thangbaikha, tabuk hinkhe bachwi song mai chana bagwi achugwi tongo. Omo hinkhe bachwi bwrwi naithok, mar kheno yong chwlani bahamjwk, mar kheno bwrwi naithokjak ang bono. Hinkhe tabuk khe teisa thang tongo norokno phunukna bagwi, norok nai tongdi chayajak. Omo khe bachwi thaichungo cute hinwi chwrai phunuknaini buma, omo khe chini ayangni boba age theke sinilaio, boba jaga hamjwk phaijak, bachwi ma nwngo bono tabuk. Age hinkhe bo ano bai nwngo ta, hinkhe ang bono bachwi ma nwngo. Omo khe bwkrajwk bahamjwk borok bo, omo khe kaki, omo khe kakini bahamjwk. Phone bai kok sai tongna khe kumui. Omo hinkhe mami, ani ma ni buphayungni bihik, ani bwkrajwk ma ni buphayungni bihik mami, mami kusu omo khe. Hinkhe tabuk khe ang norokno phunuknani tei sabono phunuknani hinwi tongo, omo khe kumui, kumui no bo tabuk phunukgano norokno kisa, kumui chwla kaham kho, ano chok ridi wngkho, bihadok ridi hinwi. Tabuk khe mai chalai tonglaio, baisong bo thangna nango, hinkhe borok ta Agartala se tongo, hinkhe sal thangwi tongkha, hinkhe borok mai chakha, hinkhe ang bo borok bai baksa mai chakha. Mai chamani hayung tongni pha. Tola naisik chadi. Tabuk khe mayo bai phurungjagwi tongo, bo video khlaina bagwi mai chama hai khe wng tongdi hinwi tabuk mai chaima tongo. Tabuk khe baisong thangsinai, hinkhe borokno lama okdek lamsogwi risinai, borok ta Agartala thangna nango hinkhe borokno lama okdek rigana chwngbo. Naidi chwng buma bwsa bwswk keram keram wnglaijak. Tamjani mairok chaphano se saisto phailiya. Agi hinkhe saisto tongo ang mar khaino, hinkhe tabuk hinkhe saisto ebo kwrwikha. Agi hwnkhe mai chaya tongmang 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 saisto kwrwi wng thangkha tabuk khe. Agi hwnkhe saisto tongmani bagwi mai chaya tongo. Salo phaisa rok chai tongo. Tabuk khe pura ramwi thangkha. Hwnkhe borokno twlangwi rigana lama o tei tabuk khe kok salai tonglaio lama o. Hwnkhe bachwi hwnkhe dara no ringo nogo thanani bagwi, omono bo khe mai mui rok bogwi charwi tongmani se dara hwnkhe bono ringo hwnkhe bono kwlangwi thangdi hinwi sao thangkhe. Buini panamo se thoba o se thango khoroksa phano ta da. Tai ya he. Borok bera khele bo nong rani ta. Na hingke na se bo. Bono nograi nana rani kaham. Mai tiya da nograi. Mai tiya. Ai thosa pon. Ai bongo ya pon. Kopi sibong kopi kopi phagram bala ya pon. Ha? Kaisa nok sana kopi sibong. Oh. Poila le gam khe sai tong mansi. Sason bai o. Ani bura sason bai o phagram bai songo hindi tiri jale ya pele. Phagram ya kopi sibong phagram hin tai hin tam den kopi. Kopi hingke le chama. Chwng khalai da. Chwng khai kai di thansi nai. Nang khalai. Nasik di ba hejang. Takhai tulung tisung ke thansi nai kya. Agartala ni borok rok. Ai khe nang. Tulung tisung ta. Thansi nai kya. Phaidi. Na chubanai samung bung oro. Ba, jaga naithok khe nujak jaga naigra. Naigra. Naithok khe tabukno. Ta khe ma hingke tama ang bo chwng de, baba rok se him thangla ma. Sakango, ang phone charge rwna nango. Se sa se ya ta. Tata hindi. Tata. Sidao.